Oh, alfashiko baka. Zay. Azajanogno boka zy. Za koa rô tegna tsy akeritreritrinahy zegny e. Oa, raha nanakory zala izy tokony rô velon-tegna. Izy baka kedy Covid zegny fô. Paosy vide raha tegna mampiasa loha zahay. Izy koa paosy vide zegny tovizagny e. Izy koa magnanjegna afatra raha to e. Alô zarafa malô e. Tsy magnino alô e. Madiniky tegna hitako fa mafy nanomboko nisy any confinement maro tsisy passé tapaka sotro volaka koera business tsy mandeha go madiniky tsy mahay raha tsisy azala izy koa nanjary natao lesty izy koa mô vitako efa niavanseky izy koa nanjary natao lesty izy koa mô vitako efa niavanseky Ola tsisy, ofantragno tsy maintsy fegny, jirama
raha tegna tiavana kasibosy manetriky bagnanahy By Studio Kofoka.